Tinggal kaide. Kaya na maka. Kanan biting na naide. Hawan na. Kaide ang tonga jakring tongka. Da kon mang. Rupa han tong gade ang kanano na hari kai wan. Manuk ang kenapa na hari Nak mamia sariga kai saya deh. Kaka tini ko ni na tali ata padar ko kaya ke batini. Kanana haran mah. Ni siri tong hin nong nong saya deh. Naharane. Nanti sih kan tang angkum di tos tanlah. Tan ini kan tan gulingnya. Tahu bo kai ko. Aku kai kiri kota. Ibu bo kalimani tidak kai. Kayak gini sih kiri kong kayak. Naharane di wana. Aku naruh kan oh. Kutu apa hat tong ni ba ang kanan bising nahare kai di wana. Ate kaisa kong nong na sanan pogi thangka tirpuri chundiri mano norok joto saije manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimatka kutul phano boro butha ko saime hni bu joto salai tong mane oro butha paika norok prosar khlari man Mata bo oro phajak do. mai ko Ozga hapa kena. Ke ati operation diro te kiri kena. aro kori khabo Mata bagi aro tongli ya ma tapo. dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan charok tipra sarong ni bagi haimane wan charok ma sing thangsu war amni Mata bari wo. wat mata bari wo amni bagi ang aro buthakliya ka boro buthak no ni phaimane oro buthak jakha Orang tongpla sini na. oron tongplai sina ang tai kutuliya horo Bufurun tik haran ke kutul mani bo. bo phaimane ka ja ang manui emne mas ode khairok khna apno phaile sapai ka ang aro tongle oro phachukna hne te tong ke bisas thaya ke ta bon khai suji thani ga apni bagai tabu khai phachuka pheko tabu khai te thangli ani no phachuka ta Acha. Mata mau sanmani tini ason roh ni sanmani ta mau rili ya mani. u je gor hlaiso gor ni hlai mane a gor bini bagai keriko te I Nok ta nok. o mas motra ma bai u bodro kali mani bagai simi se khajako ngete tiburi sundri mani bagai khajako tam bai khajai male bo sol phajukya ko apruchi noro kam bagai sing khlaya tong khuta gai Paisok kana. tabuka phajuka buito saimia boro thangkan hilai tongo orono bo Acha angka azga tahu thane ronga ta mung sina kunu amuta sigri kyanka azga wo. abni bagai bolisa yata Boleh saya na. Oro fai nang na tapo. Oro Ma bai soi malai sunang. jidino bukha kaham kai no phachukna ni ko oroma phachina ta boro Ge nongro phane baga kisa phone number share sidi. number Phone number. 6009 273 202 Pesi sapi sidi do. 6009 273 202 Ge khadon dakde busong a Tripura sindirwo matabariwo matai kiri khane borok samani nor kana kana inke bobai direct soing mala jam musung khangke ozga phaisidi ozga na bin mondir sinam jak sine hini borok saglai mani nor direct nugi tokna bin bisagono tabo habjak bin amani sago joto ichago sun korok tamni chago joto chago na habo sekango bang sajak sabun samro hab kita ana aman chago habo Sai. an bahno go kusuni chago habo rumi acha jai hani do noro yang kuji de do dako hani noro ya jai kan yang ani khomo bong do ha